pas landing aja udaranya udah beda kan, itu benar-benar unik banget. Udara udah beda maksudnya apa? Baunya udah gitu. Baunya apa tuh? Baunya bau apa ya? Bau polusi udah gitu. Oh juga. maksudnya kayak terasa udaranya tuh ada polusinya, Iya, ada kayak asapnya. gitu. Pokoknya beda aja deh, beda oke. kayak gitu. Berarti bau tuh konteksnya polusi udara. Gitu. Terus Oke. udah gitu, klaksonnya nomor 1 pertama kali keluar bandara klaksonnya. Kayak Bentar, tapi polusi udara kan di Jakarta juga polusi. beda Pak, kalau di Jakarta tuh kita masih bisa ngeliat langit biru. Kalau sana tuh langitnya abu semua, abu terus gitu. Oh iya? Iya. Kota apa emang lo mendaratnya? Kemarin di Mumbai. Yang langitnya abu tuh Mumbai?